qab nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, ntawm no kuv Hmoob Koom Lus Qhia Channel los yog kuv yog Neej Zoo Lauj. Hnub no los ntsib sawv daws cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg niam hlob txiv ntxawm sawv daws, peb los sib tawm tswv yim, saib koj zaj tswv yim ho zoo li cas, kuv zaj ho zoo li cas, coj los sib hloov pauv txoj kev ua neej ntawm yav tom ntej rau peb Hmoob, kom tshwm sim peb Hmoob lub siab lub ntsws txoj kev zoo los mus rau peb Hmoob, kom txhob muaj cov neeg dag, txhob muaj cov neeg siab phem, txhob muaj cov neeg tsis hlub yus haiv neeg Hmoob. Hnub no kuv los ntsib sawv daws thiab kuv los tham sob lus no yog sob lus kuv muab sau hais tias cov tub YouTube cov lus yog lus nyiaj lus kub, yog txawj mloog no na. Mas kuv mloog cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov niam hlob txiv ntxawm, tes tij laug, nej cov lus uas yog nej tuaj tham nyob rau saum huab saum cua, kuv hnov thiab kuv mloog mas kuv tsis tu siab os, kuv tsis chim os, kuv tsis kub li thiab. Mloog mus mloog los ces ib chim muaj ib co lus nyiaj lus kub nyob rau hauv, yog koj txawj mloog na. Mas peb Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj, kuv hais rau peb sawv daws hais tias kuv los yeej yog neeg Nplog, neeg nyob rau teb chaws Nplog thiab. Yog peb txawj mloog cov niam cov txiv, niam hlob txiv ntxawm, cov tij laug lawv cov lus nyob rau saum huab saum cua, uas yog lawv muab nyob ib qho npa ham coj los hais rau peb, tsis yog hais kuv los hais koj los yog hais leej twg los xij peem. Raws li tus tij laug Lauj Txhiaj Lwj, tij laug Li Tshawm Lauj, tij laug uas Tony Sky, thiab Dau Twm, txiv ntxawm Dau Twm Zais Plab, tis nws lub npe li ntawd xwb, kuv tsis paub tias nws hu li cas. Thiab lwm lwm tus lauj, los mus rau uas tus txiv ntxawm Pov Xyooj na, nws tias sau nws tias Pov Ntse no na. Lawv cov lus no mas kuv mloog mas yog ib co lus nyiaj lus kub xwb, yog ib co lus qhuab qhia neeg xwb. Yog koj txawj mloog ces koj tau kiag qhov lus nyiaj lus kub coj los ua rau yus lub neej ntag os. Ho yog tsis txawj mloog ces kub thiab ntaiv thiab ncho pa tuaj mus ntag no na. Kuv mas lawv tsis tau muab kuv coj los hais rau saum huab saum cua, rau qhov kuv tsis yog ib tug neeg yuav muaj teeb meem rau leej twg. Kuv tham dab neeg keeb kwm kev tsov kev rog xwb. Nyob rau kuv tshooj no mas kuv muab coj los tham cov lus no mas kuv thiaj li rau lub npe hais tias cov tub YouTube cov lus yog lus nyiaj lus kub, yog txawj mloog. Tsis tsim nyog peb yuav chim na kwv tij, tsis tsim nyog peb yuav npau taws rau lawv. Lawv tawm los mus muab koj qhov npa ham coj los mus hais no mas, yog koj ua tsis muaj mas lawv yeej tsis coj los tham kiag na. Ntiav lawv twb tsis tham na, muab nyiaj pub rau lawv kom lawv tham lawv twb tsis tham na kwv tij. Es nej yuav mus chim thiab nej yuav mus npau taws tag npaum rau cov uas tub YouTube nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab uas tus tij laug muaj lub npe hais tias Xov Txwm 52 no na. Muaj ib txhia mas chim tas zog rau lawv cov tham saum huab cua no lauj, tawm tsam li ub li no. Es yog yus ua tsis muaj es luag cia li lam tau lam muab los hais no mas thiaj li chim os. Es yus twb ua muaj lawm na, es yus twb muaj yav tag dhau los no yus twb tshwm sim zoo li ntawd lawm, lawv muab nyob coj los mus hais kom peb sawv daws paub hais tias txhob ua li yawg no ua, txhob ua li yawg tod ua, txhob ua li tus pem ua na. Ho koj tseem ua lawm los kom koj hloov na, txij hnub no lawm tau txhob coj li qub lawm na no xwb na. Es yog ib co lus nyiaj lus kub, yog ib co lus qhuab ntuas peb sawv daws xwb, mas tsis tsim nyog yuav kub, tsis tsim nyog yuav ntaiv. Kwv tij, yog koj txawj mloog mas lawv cov lus nyob rau saud mas, peb ua neej nyob no mas, kev qhia neeg ua noj ua haus mas yeej cem tag mam qhia na. Ces cov khaws tsis tau ces khaws tsis tau cov lus nyiaj lus kub coj mus ua lub neej li os. Khaws tau qhov chim chim thiab khaws tau qhov ntaiv kub kub coj mus ua lub neej xwb. Tus neeg coj li no mas nws lub neej yeej mus tsis kawg, tseem muaj nyiaj nplua nuj npaum li cas los nws txoj kev hlub nyob rau hauv nws lub neej hauv yeej muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus tas li los, yuav tsawg tus los yeej muaj teeb meem li los na. Mas cov niam cov txiv cov tij laug uas yog lawv cov tub YouTube lawv tham lawv cov lus no mas kuv muab mloog txhua txhua tus lawm na. Kuv yeej mloog tas li thiab kuv yeej raws lawv tas li li os. Kuv mas kuv tsis tshua paub qhia leej twg ces kuv tsis tshua los tham li lawv tham. Ces kuv yeej thiaj muab tau qhov ntsiab lus hais tias, muaj peb cov ntxhais Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, peb cov tub Hmoob Nplog no ua video ua movie los yog tawm lus los mus tawm tsam nrog lawv na. Tab sis mas sib hloov pauv tswv yim xwb kuj yog ib qho zoo thiab. Tiam sis koj muab mloog zoo zoo lawv cov lus no yog lawv lam tau lam hais, lawv lam tau lam nyob coj los tham no mas nws kuj yog ib qho npa ham, yog lawv los xaab teeb meem thiab los xaab kaj xem no na. Tab sis mas peb ua neeg nyob mas koj twb ua txhaum ua ntej lawm na, koj twb muaj qhov teeb meem ntawd ua ntej lawm na, es lawv mam muab nyob coj los mus hais, ces thaum lawv hais no ces lawv muaj cov lus qhia, muaj cov lus cem, muaj cov lus ntuas koj, ces koj tsis ua zoo mloog ces kub ntaiv heev os na. Kuv tseem mloog tau ib co tij laug lawv cov lus hais tias tus muam Maiv Thoj na tseem yuav xa nyiaj mus pub rau lawv thiab no mas ub qhov no yeej hnyav zog lawm thiab na. Peb ua neeg nyob peb ua zoo mloog thiab peb ua zoo xyuas qhov tseeb. Yog tias tsis muaj tej teeb meem li ntawd no ces yus yuav tsum nrhiav kom tau qhov tseeb qhov meej ntawd coj los mus ab eej rau lawv hais tias yeej tsis muaj no na, mas yus mam li hais lawv os. Yog hais tias yus twb nrhiav tsis tau qhov teeb meem ntawd coj los mus ab eej, yus cia kub yus, lawv hais lawv ib tug mas kub yus xwb cia li ntaiv yus no na, ces yus kheev ua muaj li ntawd los mus lawm thiab no. Ces thaum no ces lawv cov lus qhuab qhia rau saud mas nws muaj cov lus nyiaj lus kub nyob rau hauv tab sis koj mloog tsis tau, koj khaws tsis pom qhov lus nyiaj lus kub ntawd no na. Lawv cov lus mas lawv hais ib kuag rau hauv mas yog cem thuam ntuas qhia no na. Kuv mloog mas nws zoo li ntawd. Nej mloog nej khaws tau li cas? Kuv mloog mas kuv khaws tau lus nyiaj lus kub lauj. Lawv cov lus nyob rau saum huab saum cua cov tij laug, lawv cov tham saum huab cua no, tij laug Tony Sky thiab tij laug Lauj Txhiaj Lwj thiab tij laug uas Richard Lauj thiab coob coob tus na, lawv tham rau saud na. Mas kuv mloog mas yog lus nyiaj lus kub tas xwb na, kuv yeej tsis pom qhov tias yuav chim thiab npau taws rau lawv li as. Kuv yeej tsis pom qhov tias lawv muab coj los hais no mas lawv lam tau lam hais no lauj. Kuv pom qhov lawv muab coj los tham no mas yeej yog ib qho teeb meem twb tshwm sim dhau los mus lawm na. Li Nplog hais tias a dib dhau los mus ntawd koj ua li no tsis yog lawm na, es lawv thiaj li muab coj los hais na. Tab sis mas hais rau hauv mas yog yus txawj mloog ces yus pom kiag lawv qhov lus nyiaj lus kub hauv coj los ua yus lub neej ntag no na. Yog yus tsis txawj mloog ces kub ntaiv ncho pa ntag no. Kwv tij sawv daws, peb Hmoob Nplog lub siab lub ntsws tseem qis heev os. Kuv hais li no mas cuag yuav hais rau peb cov Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj os. Peb tseem coj nqaim nqaim, peb tseem coj tsis tau dav kiag thiab pom tsis tau deb kiag. Peb yog neeg muaj nyiaj nplua nuj lawm los peb nyob twj ywm. Koj mloog lawv ces koj mloog ob lwm peb lwm ces koj tau lawv cov lus nyiaj lus kub tias ub, yav tag mas kuv twb ua txhaum li no li no lawm, tsuas yog lawv tsis tau muab kuv coj los hais xwb, mas kuv yuav tau hloov pauv kuv tus kheej raws li lawv cov lus no mas muaj ib co lus nyob rau hauv yog cov lus tseem ceeb no. Luag hais tias peb ua neeg nyob ces niam txiv qhia koj ces qhia thaum lawv tseem muaj txoj sia nyob lawv tseem hais tau. Lawv twb hais tias thaum uas koj xav tau lawv tej lus nyiaj lus kub ces muab diav nyom qhov ncauj lawv twb tsis hais lawm no na. Mas kuv mloog lawv cov lus lawv tawm los rau saum cov tub YouTube no, lawv tawm los mus rau saum no mas tsis yog lawv los mus xaab kab xes nrhiav teeb meem nrog koj sib cav sib ceg. Lawv muab qhov teeb meem ntawd coj los mus daws thiab muab qhov teeb meem ntawd coj los mus ua ib lub qauv, ua ib txoj kev taug, ua ib qho tseem ceeb rau sawv daws, kom tej me tub me nyuam los yog tej xeeb leej xeeb ntxwv los yog peb cov ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, kom muab tej yam zoo li ntawd txhob tshwm sim tawm los rau saum daim npoo av peb cov neeg Hmoob no. No lauj, kuv mloog na, qhov lus nyiaj lus kub kiag qhov tseem ntsiab mas kuv mloog lawv cov lus mas lawv tham yog zoo li no, thiab lawv txhawj hlob txhawj zau, ua cas yuav yog yus cov niag neeg Hmoob rov qab daj yus cov neeg Hmoob, rov qab nrhiav teeb meem rov qab rau yus cov neeg Hmoob. Ces lawv thiaj li muab nyob coj los mus hais, nyob coj los mus qhuab qhia. Yog koj txawj xav thiab koj txawj mloog mas tseem ua lawv tsaug na kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam. Yog tsis muaj lawv muab coj los tham ntshe yuav hloov tsis tau yus tus kheej. Yus tsuas coj yus tus kheej no tias kuv coj li no mas yog thiab kuv zoo li no mas kuv keej tshaj plaws lawm no xwb na. Ces tsis xav kom lwm tus sab tod muab kuv coj los hais li ub li no li rau saum huab cua li no. Tsis yog lawv tawm tsam rau koj kom koj mus tsis tau tom ntej lauj. Lawv yuav txhawb yuav nqa yuav ua kom koj mus tau tom ntej, tab sis lawv nyob coj los hais qhov phem, lawv muab coj los hais kom koj txhob ua ntxiv lawm lawv thiaj li txhawb nqa koj. Qhov tsis zoo koj txhob ua ntxiv lawm lawv thiaj li txhawb nqa koj no na. Kuv mloog lawv cov lus mas lawv tham mas lawv hais mus rau feem no ntau xwb. Lawv tsis yog los muab uas yus no rhuav tshem rau saum uas huab cua looj online no kom yus mus tsis tau. Yog yus txawj mloog mas yog ib co lus nyiaj lus kub, yog ib co lus qhuab qhia kom yus hloov yus tus kheej. Yog kuv yog ib tug neeg nrov muaj koob muaj npe, kuv yog ib tug neeg uas nim no teb chaws hwm teb chaws ntshaw, lag luam los kuv muaj, kev ua noj haus los kuv muaj, tus twg los poog kuv lawm. Yog li ntawd kuv yuav tau coj kuv tus yam ntxwv zoo li cas? Kuv yuav tau coj kuv tus kheej no zoo li cas? Es yog muaj neeg hais thuam kuv ne kuv yuav hloov li cas kom haum lawv siab? Tsis tag nrho 100 percent los kom 90 percent ntawd haum 90 percent ntawd siab, tshuav 10 tawm percent ntawd ces xij peem, lawv tsis nyiam kuv los xij. Yog ua neeg nyob yog 90 percent nyiam koj lawm no ces tshuav 10 percent tsis nyiam koj xwb mas yog koj thiaj yog ib tug neeg zoo. Muaj ib qho teeb meem koj ua txhaum mas koj yuav tsum lees txais hais tias, ub, kuv yeej tau ua li no lawm tiag, kuv tau ua qhov no qhov no qhov no tsis yog lawm tiag. Cov niam cov txiv cov tub YouTube no lawv thiaj li tawm los ntuas kuv sav. Nyob hab, txais tos lauj, lees lauj. Kuv phiv phaj qhov no lawm, thov nej qhuab qhia kuv lauj. Tus neeg coj li no mas lawv ntshai na. Ho yog hais tias tus neeg es pom lawv muab yus qhov npa nham ntawd coj los mus hais, lawv hais mas lawv yeej hais qhov phem ua ntej na, peb ua neeg nyob kev qhia noj kev qhia ua noj ua haus. Hais qhov phem ua ntej, lawv thuam tag lawv hais koj ua li no no tsis zoo li no li no tsis yog tag mas lawv mam li muab qhov coj los qhia thiab lus nyiaj lus kub qhia koj rau tom kawg. Es yog koj txawj mloog thiab koj txawj xav no ces ua lawv tsaug no. Yog koj tsis txawj mloog thiab koj tsis txawj xav ces kub ntaiv tuaj ces koj tawm tsam nrog lawv. Tawm tsam mus tawm tsam los ces ntsia koj zoo nkaus ib tug neeg cia li tsis tseem ceeb dab tsi li lawm. Thaum ntej koj yog ib tug neeg muaj koob muaj npe, yog neeg muaj nyiaj nplua nuj, xav tias ntshe koj lub siab lub ntsws no yuav hlub tau sawv daws. Tab sis txog kawg sawv daws paub koj lub siab tias, ub, koj tsuas xav kom koj tus kheej no zoo ib leeg xwb, xav kom koj tus kheej no txhua yam txhua tsav nkag rau tag rau koj tib leeg xwb, koj yeej tsis xav pab rau lwm tus no na. Peb ua neeg nyob mas nws zoo li ntawd. Kuv pom tau hais tias peb Hmoob txoj kev los mus tawm tswv yim, muab ib qho npa nham coj los mus nyob rau sawv daws sib tham, nyob rau sawv daws piav pem, ces nws yeej muaj ib kuag lus nyiaj lus kub nyob rau hauv. Yog koj txawj mloog ces koj txawj ua neej los yog tom ntej txawj hlub lwm tus, txawj muaj lub siab loj siab dav, txawj zam txim rau lwm tus. Ho yog koj tsis txawj mloog no ces kub ntaiv tuaj mus ces koj tus kheej ces cia li tag li ntawd li lawm, tsis tseem ceeb dab tsi li lawm. Ces ua rau koj ces cia li mus tsis taus tom ntej. Ces thaum no ces koj ho tu siab thiab koj ho chim hais tias lawv mas txhob txwm tsim koj muab coj los mus hais rau saum huab saum cua kom koj mus tsis taus tom ntej no thiab os. Tab sis mas lawv cov lus hauv mas yog lus nyiaj lus kub, yog ib tug xib fwb los yog ib tug niam ib tug txiv qhia koj txoj hau kev los yav tom ntej. Yog thaum koj los nyo hav thiab koj tawm los mus tias ub kuv ua txhaum li no li no lawm, kuv lees txhaum, kuv txais tos nej cov lus qhuab qhia, nej cem tag los nej ho qhia thiab, ua tsaug. Lawv tsuas nyiam thiab lawv tsuas ntshaw tus neeg zoo li no xwb na, peb ua neeg nyob na, kuv tus kheej kiag los kuv yeej xav li ntawd thiab. Mas tsis tsim nyog peb yuav tu siab rau lawv, tsis tsim nyog peb yuav chim rau lawv. Cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov tub YouTube, tsim nyog peb yuav ua lawv tsaug, tsim nyog peb yuav muab qhov npa ham uas yog lawv muab coj los tham ntawd nyob los mus ua ib qho kev paub rau peb, es peb tus kheej kom txhob mus poob rau txoj kev zoo li ntawd. Peb ua neeg nyob khwv ntawm yus tus kheej, tau ntawm yus tus kheej, txhob ntshaw luag tug coj los ua yus tug, tsis kav ntev mog kwv tij sawv daws. Koj mus pom lawv ib qho nyiaj poob rau tom kev tod, nej xyov xav li cas, kuv ces tsis kam khaws na. Ua ntej yuav mus khaws los kuv yeej noog ntsia rau pem rau nrad, khaws tag los kuv ntshe kuv tsuas coj mus rau tub ceev xwm los rau lwm tus hais tias xyov yog leej twg li, tsis muaj lub siab yuav nqa los mus ua yus tug. Kuv hais rau nej sawv daws tias nyiaj tau dawb ces mus dawb na, khoom tau dawb ces mus dawb na. Cov twg khwv tau ntawm yus sab tes, yus lub qhov ncauj, yus lub tswv yim mas thiaj yog yus tug, thiaj nrog yus nyob ntev. Ho yog nyiaj tau dawb ces yeej mus dawb li os. Zoo tsis zoo mas tseem muaj kev npam rau yus thiab na, rau qhov yus muab luag tug coj los ua yus tug ne. Peb yuav tsum xav txog li no. Lawv cov tub YouTube no lawv cov lus yog lus nyiaj lus kub. Muaj ib qho teeb meem es lawv pheej muab coj los mus hais na, tsis yog lawv los tsim txom sawv daws na. Es lawv muab tham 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 tham, koj los tham, kuv los tham, tus tod los tham, tus pem los tham. Yog lawv los sib tawm tswv yim hais tias peb yuav qhia peb cov Hmoob no zoo li cas kom txhob ua li ntawd lawm na, txhob zoo li ntawd lawm na. Ib leeg nyob ib qho ces tsis zoo rub rooj tham ces lawv thiaj muab tham rau saum huab saum cua. Ua ntu zus los mus, koj los tham kuv los tham, twg twg txawj mloog ces khaws tau cov lus nyiaj lus kub, twg twg tsis txawj mloog ces khaws tau cov kub kub, cov ntaiv ntaiv, cov ncho pa los ua lub neej. Ho tus txawj mloog ces tau lus nyiaj lus kub ces mus ua lub neej ces xyom hauj xyom seem, tsis muaj plaub muaj ntug. Xav kom lawv hais lawv twb tsis hais os. Yog koj txawj txawj mloog lawv cov lus na, xav kom lawv muab coj los mus tham mas lawv twb tsis tham os. Zoo li peb cov no tiag, peb mloog tag peb tau lawv cov lus nyiaj lus kub ntag lauj, tau txoj cov lus zoo zoo ntawd coj los ua neej ntag lauj, lawv yeej tsis pom qab yuav muab peb nyuj coj los mus tham li cas li lauj. No lauj, yawg no coj zoo no lawv tsuas mloog twj ywm xwb, tab sis thaum twg yog muaj kiag qhov teeb meem kiag tias zoo li no tuaj mus ntag no ces lawv nyuj kiag los mus hais ntag na, tsis hais koj hais kuv li na, tsis hais leej twg li os. Lawv nyuj kiag los mus mas yuav tsum nyo hav xwb. Tias ua cas ib ntsais muag kuv cia li ua yuam kev li no lawm tiag lauj. Nyo hav, txais tos lawv cov lus qhuab lus qhia, txais tos lawv cov lus coj kuv lawm yav tom ntej. Tsim nyog los ua ib daim video ua lawv tsaug, lwm zaus tsis pub phim phaj ib qho ntxiv li no lawm no xwb na. Kuv hais li no rau peb cov uas tub YouTube na, Yog tus twg es nws tuaj ua YouTube los yog nyob rau hauv Facebook es nws tso duab lwm yam xwb na, es nws twb tsis kam tso nws daim duab thiab nws tus kheej no twb tsis kam tawm los mus hais lus na, txawm nws ua tau zoo npaum li cas los tsis tham txhawb nqa na kwv tij, tsis tas yuav mus caum nws qab na. Tsim nyog peb yuav tsum los mus hlub cov uas nws tuaj yeem muab nws tus kheej coj los mus tawm rau saum huab saum cua. Nws hais qhov tiag, nws hais qhov tseeb, nws zoo li cas nws txom nyem li cas peb txhawb nqa tus ntawd tiag tiag. Ua cas es tej lam tau lam dag lam tau lam hais xwb los twb tsis pom hais tias xyov nws zoo li cas, nws lub ntsej muag neeg ntawd yog nws tus zoo li cas, nws tus neeg ntawd yog tus kheej kiag yog tus twg na. Peb ho mus txhawb nqa tag npaum thiab no na. Mas kuv tsis nyiam cov neeg zoo li no kiag thiab na kuv na. Mas peb ua neeg nyob mas koj yuav los mus hais dab neeg, koj yuav los mus tawm rau saum huab cua no, koj yuav tawm ib lub tswv yim, koj yuav tawm ib tug kheej los mus rau saum no kom luag paub koj hais tias ub kuv ua zoo li no no mas. Koj yuav tsum muab koj tus kheej no los mus nres kiag rau koj daim video ntawd. Tus nyiam koj ces nrog koj mus tom ntej, tus tsis nyiam koj swb rau lwm tus los xij peem, kom lawv paub tias ub tus no yog tus no los sav, nws lub npe hu li no, daim duab yog zoo li no, nws tus kheej yog tus no kiag lawm ntag sav no. Es txhob muab cov duab rub tom tej coj los ua nab pub, duab tom tej coj los tso rau yus daim profile. Es yeej tsis muaj txog ib daim duab nyob rau hauv yus ua niam no, tus YouTube los yog tus Facebook los yog tus vov ev los yog dab tsi nyob rau hauv hlo li na. Mas cov no mas kuv xav tias ntshe tsuas lam los ua xwb tsis tsim nyog txhawb nqa kwv tij. Es nej ho xav li cas na, peb cov kwv tij nyob rau sab nraum ub na, nej ho cia li mus caum na, nej ho cia li mus txhawb nqa na. Es peb cov tso tiag tiag thiab peb cov uas nim no tso peb tus kheej tiag tiag li no, peb los tham tiag tiag qhov tseeb tiag tiag no ces nej ho tsis kam txhawb nqa, nej ho tsis pab hlub rub tes na. Mas tsim nyog peb yuav tau xav thiab na peb cov tub YouTube na. Ua ntej koj yuav los mus tawm rau saum huab saum cua mas koj twb yuav tsum zoo nkaus li peb mus txog rau ntawm ib lub chaw ves thi dab tsi na. Es peb thiab lawv no twb sib noog ces koj twb yuav neb na koj tus kheej no hais tias kuv no yog hu li no, kuv lub npe yog xeem no, kuv lub npe hu li no, kuv muaj hnub nyoog npaum no, kuv nyob qhov no tuaj. Qhia li no rau nej sawv daws paub, muaj dab tsi peb sib tawm tswv yim peb sib coj noj coj ua lawm yav tom ntej. Nyob rau lub ves thi ntawd, yog leej twg tsis neb na tua li no, tus ntawd yeej yog ib tug uas tsis coj tau kwv tau tij coj tau phooj tau ywg. Luag twb tsis paub koj na, koj tseem txawj hais cuag nkag, txawj hais cuag li twb yuav sawv los luag yeej tsis paub koj na. Qhov no mas kuv muab tham thaum kawg no li no ntxiv rau peb sawv daws xwb na. Peb cov tub YouTube, cov niam cov txiv, ua tsaug ntau uas cov nej txhawb nqa kuv, caum kuv ua ntu zus nyob rau kuv cov channel, tsis hais tshooj twg los txog rau niaj hnub nim no. Tshooj no yog tshooj tshiab tshiab kuv los tawm tswv yim nrog nej sawv daws li no xwb. Hnub no kuv muab qhov lus no tham tsawg tsawg li no rau peb sawv daws xav xwb. Cov tub YouTube cov lus yog lus nyiaj lus kub yog koj txawj mloog. Es peb sawv daws sim xav seb puas yog li kuv hais, ho tsis yog li kuv hais no los xij peem koj nyiam kuv no los pab mus tsa tes nias lub tswb txhawb nqa kuv los yav tom ntej. Es koj ho tsis nyiam kuv no los koj mus txhawb nqa lwm tshooj YouTube los yeej tsis ua cas, kuv tsis tu siab. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.